Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Водоканалы кусджытӕ ам ивынц зӕххыбын коммуникацитӕ, кӕцытӕ ивд не рцыдысты сӕ саразынӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ-иу ам арӕх ӕрцыд аваритӕ. Апрелы мӕйы Водоканалы кусджытӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕрӕвнӕлдтой ацы уынджы зӕххыбын хызӕгтӕ ивынмӕ. Ныр ам куыст цӕуы ӕнӕрлӕугӕ, ӕмӕ саразинагӕн йе мбис фӕцис. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзысты августы кӕронмӕ. Давиджы ис 1100 метр водопровод, 1100 метр таджис канализация. Хӕвдонӕй ма нын баззади по 250 метры канализацияйӕ дӕр, 250 метр водопроводӕй дӕр аразынмӕ. Будем стараться, цӕмӕй йӕ рӕстӕгыл фӕуӕм. Водоканалы кусджытӕн цӕрджытӕ арӕх бахъаст кӕнынц, ома фӕндаджы иу хай ӕхгӕд кӕй, уымӕ гӕсгӕ сын хӕдзӕрттӕм бахизын фӕзын вӕййы. Уый афтӕ у, фӕлӕ куыстытӕ цӕуынц ӕмӕ хъӕуы рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕн бабыхсын. Уымӕй дӕр ацы уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ ивд никуы ӕрцыдысты ӕмӕ зӕххы мӕримӕ къахынц цинкартӕ ӕмӕ бетон дӕр. Уый тыххӕй та бахъӕуа бирӕ рӕстӕг. Аннӕмӕй та сӕ бакъуылымпы кодтой къӕвдатӕ. Коммуникацитӕн раивӕн нӕй, цалынмӕ сӕ къӕвдайы донӕй не сыгъдӕг кӕной, уӕдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ водоканалы кусджытӕ курӕг сты цӕрджытӕй, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Ашы уынгӕй сложныйдӕр уынг нӕй. Сложный хӕумӕн у. Йӕмӕнӕ куы райдыдтам къахын, ӕвӕччы сырӕзти проблемӕтӕ, скъални грунттӕджы фӕзындис. Дӕлӕ хиды сӕмӕй канализаци аразӕм. Хӕуи тыххӕй ис соответственно дыууӕрге дӕр бетонный стенатӕ. Но их пробивать согласно уровня, который требует еды нивелировкӕ сӕ куыд требовать кӕны. Хъӕуы хӕум гидромолоттӕ. Мӕ мӕнӕ сӕ ссардтам. Ӕмӕ примем все меры, цӕмӕй сӕ ахуыр кӕной, кӕм сӕ хъӕуы, хӕуын. Водоканалы иннӕ бригадӕтӕ та кусынц горӕты ӕндӕр уынгтыл. Гаглойты Хазбийы уынгыл куыстытӕ райдыдтой апрелы ӕмӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Уӕлахизы уынгыл дӕр зӕххы бын коммуникацитӕ арӕзт ӕрцӕудзысты иу мӕймӕ. Гафезы уынгыл дӕр коммуникацитӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн ивд ӕрцыд. Ам дӕр куыстытӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Ацы азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты Гаглойты Рутены, раздӕры колхозон уынг, Харебаты Исахъы уынджы фӕзилӕн Тельманы уынджы онг. Водоканалы къухдариӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр горӕты уӕнгтыл баконд ӕрцӕудзысты гъӕдджынӕй ӕмӕ рӕстӕгыл. Косы Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон.